kermesses, pourtant, les paysans font fête. Même les plus crasseux, les plus ladres. Leurs gars, ils vont chercher femelles et s'y chauffer la tête. Un fort repas, graissé de sauce et de lard. Salle à point, les gosiers, les enflammes à boire. On roule au cabaret, goût serrant, cœur en feu. On y bataille, on y casse-gueule et mâchoire. Ou Jean Dubourg voisin, qui voudrait, nom de Dieu, lâcher trop goulûment les filles du village et gloutonner un plat de chair qui n'est pas leur. Tout l'argent mis à part y passe, en gaspillage, en danse, en broc offert de sableur à sableur, en bouteilles, gisant à terre en tas difformes. Les plus fiers de leur force ont des gestes de roi, à rafler d'un seul trait des pots de bière énormes, et leurs masques, plaqués de fer, dardant l'effroi, avec leurs yeux sanglants et leurs bouches gluantes, allument des soleils dans le grouillement noir. L'orgie avance et flambe. Une urine puante mousse en écume blanche aux fentes du trottoir. Des soulards assommés tombent comme des bêtes. D'autres vagues, serrant leurs pas pour s'affermir. D'autres gueulent tout seuls quelques refrains de fête, coupés de hoquets gras et d'arrêts pour vomir. Des bandes de braillards font des rondes au centre, du bourg, les gars aux gouges faisant appel, les serrent à plein bras, les cognent ventre à ventre, les lâchant, les cherchant dans un assaut charnel, et les tombent, jupons levés, jambes ruantes. Dans les bouges, où la fumée en brouillard gris rempiroule au plafond, où les sueurs gluantes, des corps chauffés, les senteurs des corps flétris, étament de vapeur les carreaux et les peintes. À voir des bataillons de couples se ruer, toujours en plus grand nombre autour des tables peintes, il semble que les murs sous leur vont craquer. La soulerie est là, plus furieuse encore, qui trépigne et vacarme et tempête à travers des cris de flûte aiguë et de pistons sonores. Rustre en sarrau bleu, vieille en bonnet clair, gamin hâve, fumant des pipes ramassées, tout ça saute, cognant des bras, grognant du groin. Tapant des pieds, parfois les soudaines poussées, de nouveaux arrivants écrasent dans un coin, le quadrille fougueux qui semble une bataille. Et c'est alors à qui gueulera le plus haut, à qui repoussera le flot vers la muraille, dût-il trouver son homme à longs coups de couteau. Mais l'orchestre aussitôt redouble ses crieries, et, couvrant de son bruit les querelles des gars, les mêle tous en des fureurs de sauterie. On se calme, on rigole, on trinque entre pochards. Les femmes à leur tour se chauffent et se saoulent. Lassées du désir charnel brûlant leur sang, et dans ces flots de corps sautants, de dos qui houlent, l'instinct lâché devient à tel point rugissant qu'à voir gare ces gars se débattre et se tordre, avec des heurts de corps, des cris, des coups de poing, des bonds à s'écraser, des rages à se mordre, à les voir se rouler ivre-mort dans les coins, se vautrant sur le sol, se heurtant au bossage, suant, l'écume blanche aux lèvres, les deux mains, les 10 doigts, saccageant et vidant les corsages. On dirait, tant ces gars fougueux donnent des reins, tant sautent de fureur les croupes de leurs gouges, des ardeurs s'allumant au feu noir des viols. Avant que le soleil narde de flammes rouges, que les brouillards blancs ne tombent à plein vol, dans les bouges, on met un terme aux souleries. La kermesse s'épuise en désaccablement. La foule s'en retourne, et vers les métairies, on la voit disparaître avec des hurlements. Les vieux fermiers aussi, les bras tombants, les trognes dégoûtantes de bière et de gros vin sablé, gagnent, avec le pas zigzagant des ivrognes, leur ferme assise au loin dans une mer de blé. Mais au creux des fossés que les mousses veloutent, parmi les plants herbus d'un enclos maraîcher, au détour des sentiers gazonnés, ils écoutent, rugir encore l'amour en des festins de chair. Les buissons semblent être habités par des fauves. Des accouplements noirs bondissent par-dessus, les lins montants, l'avoine en fleurs, les trèfles mauves,
Des cris de passion montent, on n'entend plus que des spasmes râlants auxquels les chiens répondent. Les vieux songent aux ans de jeunesse et d'ardeur. Chez eux, même appel de mort qui se confondent. Dans les tables où se sont glissés les maraudeurs, où la vachère couche au milieu des fourrages, dans l'auge dont les gars font choix pour le déduit. Même enlacement, même cri, même rage, même fureur d'aimer rugissant dans la nuit. Et dès qu'il est levé, le soleil, dès qu'il crève de ses boulets de feu le mur des horizons, voici qu'un étalon, réveillé dans son rêve, hennit que les parts ébranlent leurs cloisons, comme allumés par la débauche environnante. Crête pourpre, des coqs se haussent sur le foin, et sonnent le matin de leur voix claironnante. Des poulains attachés se cabrent dans un coin. Des chiens bergers, les yeux flambants, guettent leur lys. Et les naseaux souillants, les pieds fouillant le sol, des taureaux monstrueux ascendent les génisses. Alors vautrés aussi dans leur rude d'alcool, le sang battant leur cœur et leur tempe blêmie, le gosier desséché de spasmes étouffants, et cherchant à tâtons leurs femmes endormies. Eux, les fermiers, les vieux, font encore des enfants.